Сивӗ кунсем ҫывхараҫҫӗ. Апла пулин те ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен алӑ усса ларма вӑхӑт та ҫук. 16 тӑрӑхра 13 пине яхӑн гектар ҫинчен рапс пухса илнӗ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен лайӑхрах. Гектартан 14 центнер ҫурӑ тухса пырать. Сарӑ пӑрӑҫпа ӗҫлекен хуҫалӑхсем те республикӑра нумай. Хальлӗхе 6 пин ытла тонна пӳлмере. Канашсем сарӑ пӑрӑҫпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри вӑтам тухӑҫ 8 центнерпа танлашать пулсан, вӗсен кӑтартӑвӗ 12. Нумай ӗҫе пӗр вӑхӑтра тумалла. Соя, сахӑр кӑшманӗ, пахча ҫимӗҫ мӗн ҫитӗнтернине юр лариччен пухса илмелле. Сивӗччен ҫӗрулми пухса ӗлкӗрмелле. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку ӗҫе вӗҫленӗпе пӗрех. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 5 пин гектар ҫинчен пухса илнӗ. Ку кирлин 98 проценчӗ. 15 тӑрӑхра ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Каҫалсемпе Патӑрьелсен лаптӑкӗ пысӑк. Вӗсем ҫӗрулмие 700 ытла гектар ҫинчен пухса илнӗ. Чӑваш Енре хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра 116 пин тонна пӳлмене вырнаҫтарнӑ е сутлӑха янӑ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех, гектартан вӑтамран 227 центнер тухнӑ. Елчӗксен, Етӗрнесен кӑтартӑвӗсем савӑнтараҫҫӗ. Кӗрхисене 96 пин ытла гектар ҫинче акса ӗлкӗрнӗ. Кирлин 92 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Хуҫалӑхсенче ытларах тулӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Сакӑр тӑрӑхра кӗракин пӑттине те ҫинӗ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевидени.